Omadhidhiliko geni to mono kutya omuntu nguno okwa tsela poshituthi shohango mpano? Omutseli kehe a tsela kohango kAandonga oha pewa oshitako shomushila. Tse otatu ya nee kAakwambi. Hegona oha zimo nee a landula omufuko nande ombushiki ta tondoka megumbo taya yi kondje atya egonga. Egonga ndono oheli tsike nee mevi. Kehe nee gumwe ngu ta tselele omufuko nande ombushiki oheya nee ta kwata kegonga ho. Tse otatu ya kAangandjela. Ohaye ya nee taya ndumbile oondhimbo omitse dhawo dha taalela kaafuko. Oondhimbo ndhono shampa wedhi yalula Adhihe ndhono otadhi ulike nee oongombe dhi dha tselwa. Olundji ohandi mono shampa ala tatu yi poohango, opu na omadhidhiliko gontumba ngono haga ningwa kaatseli. Onda hala nee tu longathaneni kutya, he, ngele nee ngaye kandi shi hegona ndele onda tsela koshituthi shohango yombushiki nande yomufuko, ngaye ote ningwa ngiini? Otandi ka tameka nee nomuhoko gwAandonga. Aandonga shampa ala a tsela pohango, ongombe ndjono oheyi gandja komufuko. Ngweye noho ngele owa tsele, iho kala wu na uuthemba wu tye ongombe yoye nayi se. Omutseli kehe a tsela kohango kAandonga oha pewa oshitako shomushila. Omuntu ngele ohegona, hegona ngono nee oha pewa oshiyoko ngele okwa tsela, noshitako shomushila, nomapitakati, mono nee mwa kwatelwa oshiteta shiya shi na egotso shi. Thimbo limwe nee mohango, Aandonga oto vulu wu mone sho taya tanta. Oto adha omuntu ta tanta ndele ota pete, ta pete omaako gu uka mombanda. Ngawo otashi ulike kutya okwa tsela pohango mpo. Ngaye otandi ya nee kAakwanyama. Ohava ningi ngaha, Ohandi kala ndi na oshingombele shange muumbo omo mu na ohango. Aame mwene wongobe ndi na uufemba kutya ombushiki ile omufuko ohandi mu pe ko shike. Ya, yo Aakwanyama nee shi nda dhidhilike nayo, olundji nayo oho adha ta dhana ngaa thimbo limwe yame taa pete, shono otashi ulike kutya okwa tsela. Tse otatu ya nee kAakwambi. Aakwambi oye na onkalo ya fa ya yooloka kAandonga nAakwanyama. Oshoka omufuko shampa a zi kongeleka, kutya nee ombushiki, shampa ala ngaa aantu ya mana kulya ngeya, aantu ohaya gongala poshinyanga. He ohe ya nee, ohe ya lombwele nee ta ti, Aaye, sho tu li megumbo muno, mukwamalanga ngaashi mwe mu tala ngawo, oha kala ngaa a tula okambiga peziko, a tula po ngaa omweelelo gwa gwana ando aanegumbo ayehe. Shampa a zi mo nee a ka konge uukuni we, ye a hohele okambiga ke, Oha adha ala onyama mombiga ya liwa mo. Pomasiga inapu enda okambishi ngeno ando opwa enda omakondo gokambishi ndele onyama ndjono oya liwa mo nee ku. Ohaya popi nee edhina lyomufuko nande lyombushiki ngu ta hokana kutya onyama ndjono nani megumbo muno otayi liwa mo kuPulakeneni. Onkene Pulakeneni nguno nani okwa fa ta lunduka, na dhengwe. Omufuko oha zi nee poshinyanga mpono ta tondoka u uka kondje. Ohaya ti nee anuwa omufuko oha tidhwa mo megumbo. Ngawo ota tidhwa mo nee megumbo. Shi ta tidhwa mo nee megumbo ngawo ota longek ita tidhwa mo ando kutya inaye mu halela mo we megumbo. Ndele otaye mu longekidhile kutya paife okwa koka, ota ka kala e na olukalwa lwe, onkene okwa pumbwa oku ka kala ta nyanga omweelelo. Hegona oha zi mo nee a landula omufuko nande ombushiki ta tondoka megumbo e taya yi kondje a tya egonga. Egonga ndyono ohe li tsike nee mevi. Kehe nee gumwe ngu ta tselele omufuko nande ombushiki ohe ya nee ta kwata kegonga ho. Egonga ndyono lya tsikwa mevi kuhegona ihali kwatwa komuntu itoo tsele, ohali kwatwa kwaangu to tsele. Tse otatu ya kaangandjela. Aangandjela ngele taya tanta ohango kutya nee oyombushiki kutya nee oyomufuko. Oto adha naakulupe yatya oondhimbo, yatya oondhimbo dhili mombanda yedhi leka, yo taya itumbula nee ngaashi haya itumbula kutya itaya endelele otaya ende ongenda. Nokonima nee ohaya fala onkelo, tapu zi nee natango gumwe ngono atya egonga, kandi shi nee ngele ohegona nenge omuvali, nee ha zi ko atya egonga nande ngika hegona, oheya nee teli ndjike komeho gaafuko. Ohaya fala nee natango onkelo etaya galuka, kehe nee gumwe ngono ta tsele ohaye ya nee taya ndumbile oondhimbo, omitse dhawo dha taalela kaafuko. Oondhimbo ndhono shampa wedhi yalula, adhihe ndhono otadhi ulike nee oongombe dhi dha tselwa kaangandjela. Ya ilimo nee, tse tu longathaneni kutya ngele nee onda tsela komuhoko gwAakwambi, nande Ongandjela, nande Ombalantu, nande Onkolonkadhi, Onkwaluudhi, ohandi ningwa ngiini nee? Ohandi ningwa nda fa Aandonga mba haya pewa oshitako shomushila, nenge ngele onda tsele ohandi ya kegumbo oonyala dhowala, sho tandi shuna kegumbo ohandi pewa naanawa shike?